Bore da. A bore da ein ffrindiau sy'n ymuno ni dros Zoom. Diolch i Dylan am ein harwain ni yn y neddoliad bore yma, a Dylan bydd yn gwasanaethu wythnos nesaf. Felly ymlaen at y cyhoeddiadau. Bydd Oedfa hwyrol heno am 6 o'r gloch a'r ffordd i gysylltu i trwy'r ddolen Zoom am yr Oedfa bore. Dydd Mawrth cynhelir astudiaeth Feibledd am 10 o'r gloch ym Porthcawl. Dydd Mercher yma byddwn yn cynnal cwtsh clud yn y neuadd am 11 a diolch i bawb sydd wedi gwirfoddoli i helpu. Ac wythnos i dydd Llun, sef yr 15 o Fawrth, bydd picnic 5 peth personol am hanner dydd ym Mharc Bryngarw, sef myfyrdod a phicnic yn y parc. Mae yna fanylion am yr holl weithgareddau sy'n cael ei gynnal dros yr wythnosau nesaf yn Coenonia. Fel yr arfer, mae'n groeso i bawb ymuno yn y neuadd am ddisgled yn dilyn y wasanaeth a fe wneud y casgliad nawr. O Dduw, mi tafodol a sanctau, derbyn y rhoddion hyn i faith eglwys i, ac wrth i derbyn y dylgoedd sy'n derbyn yna hefyd yn yr un modd. Dyna nhw'n gofyn hyn o'r enw a chyfyddiant yn helpu Iesu Grist. Bore da. Yn hyfryd iawn gael eich cwmni chi. Eitha heddiw yn ddydd rhyngwladol y merched. Ac mi fyddan ni yn rhan o'n myfyrdod heddiw yn edrych ar un cymeriad, un menyw o'r llyfryn yma, codi'r llen, sef Hannah. A chi'n gwybod mam pwy oedd Hannah? Sef Samuel, wrth gwrs. Ac mi ddyn ni'n edrych ar gryfder Hannah yn y llyfryn yma'n benodol heddiw. Yn gyfle i ni i ddathlu'r diwrnod gyda yn gilydd. Ond cyn hynny, gadwch i ni droi at yn hemyn nesaf, sef 410. 410. Mae cariad Iesu yn llanw myd. Mae cariad Iesu'n llanw myd. Ei foli wnaf, ei clodfori wnaf i, ei addoli a'i garu o hyd. Nid oes neb fel Iesu'n dysgu'r ffordd i fyw. Nid oes neb fel Iesu'n dysgu'r ffordd i fyw. Mae'n rhoi gobaith i'n byd drwy'n dysgu o hyd. Mae trwy gariad Duw byddwn ni'na yn fyw. Ac yn y blaen, 410. Amen.
Hana yn gweddio am fab. Un tro, ar ôl iddyn nhw orffen bwyta ac yfed yn seilo, dyma Hana'n codi a mynd i weddio. Roedd Eli'r offeiriad yn eistedd ar gadair wrth ddrws y deml ar y pryd. Roedd Hana'n torri ei chalon ac yn beichio crio wrth weddio ar yr arglwydd. A dyma hi'n addo i Dduw. Arglwydd holl bwerus, plis wneud i dy gymryd sylw ohono i, a pheidio troi oddi wrtho i. Os gwneud i roi mab i mi, gwna i roi i ti am ei oes, a fydd e'n byth yn torri ei wallt. Bu oedd Hana'n gweddio'n hir ar yr arglwydd, ac roedd Eli wedi sylwi arni. Am ei bod hi'n gweddio'n dawel, roedd yn gweld ei gwefusau'n symud, ond heb glywed dim. Felly roedd e'n meddwl ei bod hi wedi meddwi. A dywedodd wrthi, pam wyt ti wedi meddwi fel yma? Rho'r gorau iddi, sobra. Atebodd Hana, na wir, syr, dwi mor anhapus. Dwi ddim wedi bod yn yfed o gwbl. Dwi wedi bod yn bwrw fy mol o flaen yr arglwydd. Paid meddwl amdana i fel rhyw wraig ddrwg, da i ddim. Dwi wedi bod yn dweud wrtho mor boenus a thrist dwi'n teimlo. Dos adre'n dawel dy feddwl, meddai Eli, a boed i Dduw Israel roi i ti beth wyt ti eisiau. A dyma hi'n ateb, ti mor garedig, syr. Felly aeth i ffwrdd a dechrau bwyta eto. Roedd yn edrych yn llawer hapusach. Yna, bore drannoeth, dyma nhw'n codi ac addoli'r arglwydd cyn mynd adre nôl i Rama. Dyma Elcana'n cysgu gyda'i wraig a chofiodd yr arglwydd ei gweddi. Dyma Hana'n beichiogi, a chyn diwedd y flwyddyn roedd wedi cael mab. Galwodd e'n Samuel, am ei bod wedi gofyn i'r arglwydd amdano. Wel ia, hanes Hana felly yn gyfarwydd iawn i ni gyd wrth gwrs yn gweddio'n dair i gael plentyn Samuel ac y bod ti'n mynd i gysegru'r plentyn yna i wasanaeth Duw ei hun. Cyn i ni fynd at yn hemyn nesaf, dwi am ddangos clip fideo gan bod ti'n ddydd rhwngadol merched heddiw gan yr undeb. Mi oedd cyngor yr undeb yn cyfarfod ddoe a Dy Gwenar yn Llety Parc, ac felly mi ath y menywod ati i greu fideo bach ar yn cyfar ni, felly gadwch i ni weld. Thema diwrnod rhyngwladol y menywod eleni yw mae elw mewn rhoi, ac i ni gyd yn elwa o throi. Mae'r llawn sydd yn derbyn yn elwa, ond i ni hefyd yn elwa bod ni'n medru rhoi. Mae'r rhoi yn adeiladu cymdeithas, mae'r rhoi yn arwydd o gariad, ac fel Cristnogion yn sicr, mae'r rhoi yn rhywbeth y dylai fod yn elfennol ac yn bwysig iawn yn rhan o'r ffordd i ni'n ymddwyn ac yn byw fel Cristnogion. Y mae elw mewn rhoi. Dawelw wrth barchu eraill a rhoi cyfleoedd. Dwi'n addunedi i roi amser i'n merched ifanc ni, menywod ifanc ni, bobl dwi'n nabod sydd yn dod o fy ôl i. Fe ddaeth yna fenywod o mlaen i, gan gynnig cefnogaeth a chyngor a chlust i wrando. Dwi'n addunedi i fod yn hynny ar gyfer y genhedlaeth sydd yn tyfu, oherwydd nhw yw menywod y dyfodol. Drwy roi, da ni wrth gwrs yn derbyn hefyd yn bersonol, a dwi wedi addunedi i mi fy hun fy mod i yn mynd i rhoi o'm gorau glas i fy eglwys leol ac i fy nghymuned. Dwi am roi o'm hunan fwy i fy nghyfeillion, am teulu a phawb sy'n anwyl i mi, ond hefyd yn ehangach na hynny, dwi wedi penderfynu rhoi drwy godi fy llais yn gadarn dros heddwch.
Ie, bod yna elw mewn rhoi, ac mi welwn ni ond darlleniad bod yna rhoi yn does gan Hana, ond hefyd y rhoi y galla pob un ohono ni wneud hefyd ar ddiwrnod rhyngwladol y merched heddiw. Gadwch i ni droi at yn hemi nesaf, sef emyr rhif 300. Mae cariad Crist i'w chlaw pob dawn, pwy wyr ei lawn derfynau, ni chenfydd llygad crebwn craff na seraf ei fesurau, ac yn y blaen emyr rhif 300. Dwi'n meddwl bellach mae jyst iawn i 2 flynadd o bosib ers i'r llyfryn bach yma gael ei ryddhau. Codi'r llen merched yr Hen Testament a'i dewisiadau. Ac dros yr misodd diwethaf, i rhai sydd yn dilyn maes llafur, yr oedolion yn y cenad, mae Sian Meinir, sydd wedi bod ato ni yn ddiweddar, wedi bod yn ysgrifennu ymsonau i gyd fynd gyda rhai o ferched sydd yn y llyfryn yma. Ac o ddarllian yr ymson yma, o'n i'n glir mai at Hana y bydda ni yn mynd y bore yma. Ond gan i gyfla yn gyntaf cyn i mi ddod at y neges i glywed ymson Hana gan Sian Meinir. Gallwn ni wrando. Roedd llwch y llwybr y diwrnod hwnnw yn glynu wrth ddodre llais fy ngwisg. Dilyna'r tawelwch wrth fy sodlau nad oeddwn ar fy mhen fy hun. Cerddai Elcana gyda mi a Penina, y wraig arall ar yr ochr arall. Roedd gan i glwstwr o blant ac roedd ei chlochtar yn rhoi cur pen i mi wrth ymlwybro tu a seilo. Roedd byw gyda hi ddim yn hawdd. Arferai weiddi fenw a'i ddefnyddio fel cyllall i'm trywanu. Byddai'n ei ailadrodd, fel pe bai'n gwthio'r llafn yn ddyfnach bob tro. Feiddion nhw ddim yngan gair i'm hamddiffyn fy hun, ond gweddai pob call yn fy nghorff yn ôl arni. Bob blwyddyn byddem yn teithio fel hyn i gyflwyno aberthau i Dduw. Roedd yn gas gen i'r arfer a byddwn yn teimlo fel cyfogi. Fwytais ddim byd cyn dod, a rywsut roedd hynny'n gwneud i mi deimlo'n well. Wni ddim pam. Ro'n i'n unig yn fy hunllaf ac roedd rheoli fy mwyta'n ffordd o reoli fy nheimladau.
Wnaeth Elcana ei ora i fod yn gefnogol. Rhoddodd gyfran well o'r bwyd i mi nag i Penina, a dweud fy mod i'n fwy sbesial na hi. Roedd ei perthynas ni'n ddigon iddo, hyd yn oed heb blant. Ond roedd yn iawn. Roedd ganddo fo etifeddion. Ro'n i'n ofni na fyddwn ni fyth yn cael plant. Yn nes mlaen y diwrnod hwnnw, aeth petha'n drech na mi. A chodais oddi ar fy ngliniau, drwy fy nagra, si brydais fy ngweddi dair. Fe wnai unrhyw beth, os cael fab. Fe rhodda fy nôl i ti, paid am gwrthod. Do'n i ddim wedi sylwi ar Eli wrth y drws, ond clywais ei gamu nesau ataf, a theimlo pwysa ei ddwrdio'n drwm arnaf. Heddiw, penderfynais ataf nôl i'n hamddiffyn fy hun. Weithiau fe all dewrder fod yn beth da, oherwydd fe gynhesodd Eli tuag ataf am cysuro wedyn ei eiriau. Troes am adra yn llawnach fy meddwl. Y dyddiau canlynol sylweddolais y dylwn fwyta i gadw'n iach. A cofiais yr hyn a ddwedodd Eli, bod i Dduw roi ti beth wyt ti eisiau. Pe bai hynny'n digwydd, roedd rhaid i mi fod yn barod. Roedd y cyffro newydd tu mewn i mi'n gwneud gwahaniaeth. Ro'n i'n hapusach ar alwad newydd, gobeithiol yn fy symbylu. Sylwodd Elcana ar y newid, a cawsom noson hudolus gyda'n gilydd. Yn union wedi hynny, roeddwn i'n feichiog. Ro'n i'n methu credu, ond eto yn credu. Cefais fab bychan hardd. Gwelais fod nod anweledig Duw ar ei dalcan. A pan ddaeth yr amser, es ag ef yn ôl i seilo. Roedd rhaid i mi gadw at fy ngair. Ac wrth ei adael yno, roedd fy nghalon yn torri. Ond eto, roeddwn i'n teimlo'n gyflawn. A mod i wedi cyflawni fa ddewid. Perthyna'r plentyn anwyl hwn i mi ac i Dduw. A dyna greu dolen rhyngom. Clywais alwad newydd. A chennais nerth fy mhen ac i'r entrychion. Yma fy nghalon yn falch. Galla fina nawr chwerthin a chanu. Does neb fel fy niw i a'n Duw ni. Sdim pwynt brolio ac ymchwyddo achos mae Duw yn gwybod popeth. Bydd yr rhai sy'n baglu yn cael nerth i godi. Bydd yr rhai sy'n llwgu yn cael ei llenwi. Mae Duw yn codi'r anghennus o'r domen sbwriel. Mae'n gofalu am y rhai sy'n aros yn ffyddlon. Y Duw sy'n clywed yw'r daioni sy'n rhoi. Dyma fy ngweddi, dyma fy nghan, gyda diolch yn fy nghalon. Diolch am yr ymson yna gan Sian Meinir. Gydwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Duw ffyddlon a thrigarog, a hitha heddiw yn ddiwrnod rhwngwladol y menywod, da ni'n dod ata ti gyda diolch am fenywod ym mhob rhan o'r byd. Ac yn arbennig wrthyn ni agor y gair gyda'n gilydd, da ni'n cofio am Hana, yr un a dywalltodd ei chalon gerdyfron mewn dagrau a gweddi tawel. Gwelsoch ei ffoen, gwelsom ni ei llef. Ia, ond arglwydd mi nes fendithio ei ffydd.
Da ni'n diolch i ti am gryfder, am ddyfal barhad a ffydd ddofn bobl fel Hana, a menywod ar draws y byd. Yn aml heb sylw'r byd, ond byth heb sylw gyda ti. Bendithia felly fenywod ym mhob gwlad a phob cymuned, mewn dinasoedd a phentrefi, mewn cartrefi a gweithleoedd, mewn eglwysi a chymdeithas. Cryfha'r rhai sydd yn flaenedig, cysura'r rhai sy'n cario gofid yn eu calonna, a dyrchafa'r lleisia'r rhai nad ydynt yn cael eu clywed. Do arglwydd nes di wrando ar weddi Hana, gwrando hefyd ar weddia menywod ledled y byd heddiw. Tro dristwch yn obaith, aros hir yn lawenydd a ffydd yn ddechreuadau newydd. Bendithia famau, merched chwiorydd, arweinwyr, gofalwyr a chyfeillion, a bod iddynt wybod ei gwerth, ei hirddas a'i galwad yn dolwg di. Da ni'n gwyddio hefyd dros yn byd ni, am heddwch lle mae'r rhyfel. Ac yn enwedig arglwydd, da ni yn gweddio dros y sefyllfa sydd yn digwydd yn Iran a'r dwyrain canol, yn edrych ar y difrod sy'n cael ei achosi. A da ni'n dal y bobl hynny yn yn gweddi y bore yma, sydd wedi colli popeth i ganlyniad i'r rhyfel, i'r rhai sydd ar droed ac sy'n ffoi, y ffoaduriaid hynny, ac yn aml y plant a'r menywod teuluoedd sydd yn dioddaf fwyaf o achos rhyfel. Does neb yn ennill mewn rhyfel. Ond yr wyt ti'n yn harwain i godi'n llais, yn godi'n llais i gyfiawnder lle mae gormes, ac am dosturi a deallturiaeth rhwng pobl ei gilydd. Bod i hanes Hana yn hatgoffa ni felly bod pob gweddi yn cael ei chlywed, pob deigryn yn cael ei weld, a bod pob calon ffyddlon yn hysbys i ti. Yn dy gariad ath drigaredd, felly rydym yn gweddio. Yr un a'n dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad o'r hynrwyd yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, neler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeiwn unau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag y drwg. Ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel ia, mynd yn ôl i'r 300, ie, da ni. Felly mi a'n i nôl i emyn 300, ac dyna ni. Mae cariad Crist i'w chlaw pob dawn, pwy wyr ei lawn derfynau, ni chenfydd llygad cerwyb craff, na seraff ei fesurau, ac yn y blaen emyr rhif 300. Dwell
Wel, ar ddiwrnod rhwngwladol y merched felly, da ni'n cymryd cyfla i ddiolch am gyfraniad merched yn cymdeithas ni, yn teuluoedd ni, a'n heglwysi ni. A drwy'r Beibl, da ni'n clywed am llawer o straeon a cyfeiriad at ferched. At ferched ffyddlon, y defnyddiodd Duw mewn ffyrdd rhyfeddol. Ond mae yna rhai, da ni mond yn cael clywed am eu henwa nhw. Mae yna rhai, a bosib hefyd, nad ydyn ni'n cael eu henwa nhw. Ac mae'r llyfryn yma yn benodol, Codi'r Llen, yn gyfla i ni ddifio fewn yn fanylach i'r hanes menywod yr Hen Testament. Dwi'n gobeithio fe na un ar gyfer y Testament Newydd yn y blynyddoedd sydd i ddod yn ogystal. Ond i'r straeon rhyfeddol hynny a trawiadol ydy hanes Hannah. Gwraig oedd yn byw mewn cyfnod anodd, ond fe wnaeth i ddangos ffydd dofn yn niw. Ac mae yna nifer o hanes o ferched yn yr ysgrythur, hanes sy'n canolbwyntio yn benodol at hanfrwyddlondeb a'i deheuad dwfn am blentyn. Ac yr oedd bod yn briod ond yn ddi-blant yn y cymdeithas honno, yn y cymdeithas bartriachaidd, y cyfnod y genedl fan hyn yn warth cymdeithasol o'r mwyaf y bryd hynny. Ac ar aelod benywaidd y bartri ar yr aelod fenywaidd yr oedd y gymdeithas yn gweld bai arni hefyd. Roedd Hannah felly'n byw dan gwmwl felly yn doedd yn y cyfnod hynny. Ond ni'n cael yr hanes yn cynta, llyfr cynta Samuel, pennod 1. Ac mae'r Beibl yn deitha ni fod Hannah'n gweddio yn doedd, roedd hi'n torri chalon oedd Beibl.net yn ei ddeud. Ac roedd Eli yn ei chlywed hi. Ac hyd yn oed yn ei chyhyddo hi, yn camddeall ar hyn oedd yn digwydd, yn ei chyhyddo hi o fod yn feddw. Ond yna yn ymatab yn dweud, wel na, nid meddw ydw i, ond ydw i mewn galar, mewn gofid. Ydw i'n tywallt yng nghalon i Dduw. Mae'n olygfa bwerus iawn, gwraig mewn poen dwfn yn troi at Dduw mewn gweddi. Roedd Hannah'n hiraethu am blentyn, ond nid oedd yn, chi'n gwybod, oedd hi'n hiraethu am blentyn, ond oedd hi'n yn y cyfnod yna methu cael un. Ac er y pwysau cymdeithasol, roedd hi yn diodda'n dawel yn ogystal. Ond yn hytrach na throi'n chwerw neu'n ddigalon, trodd hi at Dduw, ac mi ddwedodd y diwynydd cynnar Austin o Hippo, mae Duw yn nes ato ni, nag yr yda ni ato ni'n hunan. Hynny ydy bod Duw yn deall ni'n fwy na da ni'n dallt yn hunan, ynddo. I fod o yn nes, a mae hwnna'n yn ddeud hyfryd yn dydy. Pan mae rhywun yn mynd trwy'r fath boen a gofid, da ni'n gwybod at bwy gallan ni droi. Mi roedd Hannah'n ymddiried yn y gwirionedd hwnnw. Hyd yn oed pan nad oedd neb o'i chwmpas i'n deall ei phoen, roedd hi'n gwybod bod Duw yn ei weld. A mae llawer o ferched heddiw ar draws y byd yn cario beichiau tebyg. Weithiau'n weladwy, ond weithiau yn gudd. Dwi wedi ymwneud dipyn dros y blynyddoedd gyda ECWM, Cyngor y Genhadaeth Fyd-eang. A mae ECWM yn rhoi pwyslais mawr ar gydraddoldeb rhwng dynion a menywod. Mae yna sawl sesiynau a diwynydda yn digwydd gyda hyn. Ond
Dwi am ddangos un llun i chi yn fan hyn. Pam o'n i yn yr India, oedden ni'n grŵp o ddeuddag, da chi wedi clywed am hyn sawl tro, grŵp o ddeuddag wedi mynd i India am gyfnod o 5 i 6 mis. Ac bod ni'n yn y coleg diwynyddol, oedden ni yn mynd ymlaen â'n gwaith, oedden ni yn helpu eglwysi gwahanol. A dwi'n cofio mi mewn i'r eglwys am y tro cynta, ac o'n i wedi cyrraedd yn gynnar. Right? So, es i fewn, a wrth roed un cam i fewn, eisiau'n cofio tynnu'n sgidiau, dyna chi gychwyn da. Right? Oherwydd, mae angen tynnu'ch sgidiau cyn i mewn i'r lle sanctaidd yn India. Cyn i chi mynd i gapel, fel ta chi'n tynnu'ch sgidiau ddod i fewn i Tabernacl bore yma. Ond oedd o'n le sanctaidd, ond dwi'n cofio fi'n ista ar yr ochr chwith, ar ochr dde, wrth ddod i fewn i'r capel, ac yn y cefn. Ac wrth i bobl gyrraedd, oedd o'n dweud, you can't sit there, ynddo? Allwch chi'n ista fan'na? A fi'n meddwl, wel, tos ni'n ista yn y cefn, bod fi allan ar ffordd, gan bod fi newydd i'r ardal ynddo. A dweud, na, y merched sy'n ista fan'na, a merched sy'n perthyn i'r Dalits ynddo. Sef, yn India, mae yna system gast, lle da chi'n cael eich geni fewn iddo fo. Reit? Ac mae'n dibynnu yn lle da chi'n cael eich geni i fewn yn y system gast yma, y ffordd mae'r cymdeithas yn eich trin chi, sydd mae'r cymdeithas yn eich gweld chi. A'r haen isaf o'r caste system ydy'r Dalits, neu'r gair arall sy'n cael ei roi ar y Dalits ydy'r untouchables. Right? Hynny ydy bod nhw'n ysgymyn, bod nhw'n ar y cyrion go iawn yn y cymdeithas. Does gynnon nhw ddim yr un hawliau a phawb arall yn y triongl yma. Os ydyn nhw'n gorfod cerdded trwy un rhan o'r ddinas yma nhw'n byw yn ddihi, nad sydd wedi ei neilldio ar gyfer yr untouchables neu'r Dalit, yna maen nhw'n gorfod tynnu sandalau i ddangos eu bod nhw yn israddol a phawb arall. A dwi'n cofio symud o ran parch, ista i'r ochr chwith, ond yn anfodlon iawn o wneud hynny o'n i. Ac o'n i mewn sgwrs ddwys wedyn gyda rhai o'r Gweinidogion yn y Church of South India. Wel, pam bod na gymaint o anghyfiawnder ac anghydraddoldeb i'w gweld hyd yn oed yn eglwysi ni, ynde? Ond dwi'n cofio yr un oedd yn gwylio ar yn hola ni i wneud yn siŵr bod ni'n cael yn llenwi a bod gen ni ddigon o fwyd. Bob brecwast, bob cinio, bob swper oedd y ferch yma. Oedd i ni oedd yn gwneud crochenwaith hefyd. Ond dwi'n cofio ar y cychwyn am y mis cyntaf, oedden ni byth yn ei gweld ti. Oedd y bwyd yn barod allan ar y byrddau. Ac oedden ni jyst yn gweld rhyw gipolwg yn ei pasio y gap bach yn y drws ynddo. Byth yn dod i fewn i gyfarch oherwydd mi rona walia felly oedd wedi codi yn fwriadol o fewn y cymdeithas a'r traddodiad. Ac yr oedd un oedd yn gweithio'n ddyfal i'n bwydo ni. A dwi'n cofio ar ddiwedd y mis cyntaf, nes i ddeud wrth yn ynghyd fyfyrwyr, wel beth am i ni ddangos yn diolch iddi hi. Ac nathon ni gyd jyst rhoi chydig o arian rwpis yn geiniogam yn gwirionadd, ac bod ni'n cyflwyno hwnna iddi hi. Ac wrth i ni gyflwyno fe iddi hi, dyma hi'n torri lawr, yn beichio lawr yn crio, oherwydd mi roedd y rhai oedd yn cael ei geni i'r Dalit, reit? Mi roedd y dynion yn gallu ennill cyflog bychan, ond i nifer o ferched oedd yn gweithio, roedd rhaid iddyn nhw wneud hynny am ddim. Hynny ydy, roedden nhw'n gaeth weision ynddo. Ac roedd hi ddim wedi cael rhywun o blaen yn rhoi i'r ferch yma. Ond roedd hi mor anwyl ac am y misoedd wedyn roedden ni'n gweld ti yn dod allan
ac yn ymwneud â'n hi. Ac hwnna yn groes i'r hyn sydd yn ddisgwyliedig yn India oherwydd y system gast ynde. Ledled y byd, mae reality dal yn heriol i nifer o fenywod ar draws y byd. Mae cannoedd a filiynau o fenywod yn byw mewn tlodi. Mae cannoedd a miliynau o ferched yn dal heb fynediad i addysg. Mae cannoedd a miliynau o fenywod yn byw mewn anghydraddoldeb. Ac hynny mae menywod yn parhau i ddangos cryfder, ffydd a dyfalbarhad. Y rhoi yn rhoi, ond be di'r hyn yda ni yn ei roi yn ogystal? Mae Hana yn symbol o'r ffydd honno. Oedd hi'n wraig gafodd hi gamddeall. Ac wrth i Hana weddio yn endemol ryddelai yn ei gwylio hi, a gan nad oedd o'n clywed yr hyn oedd hi'n ei ddeud, tybiodd hi bod hi yn feddw. Roedd wedi camddeall yn llwyr beth oedd yn digwydd. Ond fe atebodd Hana yn barchus, na, gwraig mewn gofid mawr ydw i. Nid wedi meddwi ydw i. Mae'n hawdd i bobl gamddeall ein bywyda neu ein ffydd, ond mae'r stori honno yn atgoffa ni bod Duw yn gweld yn ddyfnach na'r hyn sydd ar yr wyneb. Ond yr hyn sgynnon ni hefyd ydi gwraig yn tywallt ei chalon ynde. Mae geiriau Hana yn drawiadol iawn yma, rwyf yn tywall fe enaid ger bron yr arglwydd. A dyna yw gwir weddi ynde. Dod â'n poen ein hofnau a'n gobeithion ger bron Duw. Teresa o Avila ddywedodd, nid dim arall yw gweddi ydy, ond cyfeillgarwch a Duw. Cyfeillgarwch a Duw ydy gweddi a dim byd arall ynde. Pan weddiodd Hana roedd hi'n siarad â Duw fel ffrind, yn onest ac yn agored. Ac mewn cyfnod tywyll yn Ewrop hefyd, ysgrifennodd Julian o Norwich y geiriau hyn, geiriau enwog, bydd popeth yn iawn, bydd popeth yn iawn, ac fydd popeth yn iawn. Roedd hi'n credu bod Duw yn gweithio hyd yn oed pan nad oedd pobl yn gweld sut. Ond fe newidiodd weddi Hana gwrs bywyd Samuel yndo, a'r genedl ar y pryd hefyd. Yn y diwedd atebodd Duw weddi Hana a ganwyd mab iddi o'r enw Samuel. A tyfodd Samuel i fod yn broffwyd mawr. Ef oedd fo nath arwain y genedl yn ysbrydol ac a eneiniodd frenin Israel gan gynnwys Dafydd ynde. A mae'n anhygoel meddwl bod hanes cenedl gyfan yn siapio gweddi un wraig. A dywedodd y diwynydd Calbart, wrth i ni roed yn dwylo at ei gilydd mewn gweddi, dyna yw dechrau gwrthryfel yn erbyn anhrefn y byd. Ynde. Pan ydyn ni'n rhoi yn dwylo at ein gilydd, dyna y cychwyn. Cychwyn gwrthryfel yn erbyn anhrefn yn byd ni. Ddoi yn y cyngor ni wnaeth yr undeb ddatganiad gyda'r hyn sydd yn digwydd yn Iran ar hyn o bryd. I gondemnio yr hyn sydd yn digwydd, i gondemnio yr taflegra sy'n cael ei taflu
a tiran a'r dwyrain canol yn ogystal. Ac weithiau allan ni deimlo beth all un datganiad wneud ynddo. Beth all un datganiad wneud. Mae'r datganiad yna yn ei wneud ydy dangos lle da ni'n sefyll ynddo. Ond dangos yn bod ni'n ymrwymo dros heddwch a chyfiawnder yn ein byd ni. Nid i gadw'n dawel, ond i geisio ac i wthio cymaint ag allan ni dros heddwch a chyfiawnder. I ddod yn ôl at be oedd Carl Barth yn dweud, i ddechrau gwrthryfel yn erbyn anhrefn y byd, ydy wrth i ddod at byw mewn gweddi yn gyntaf, ac i geisio ynddo. Roedd gweddi Hana yn weithred o ffydd. Ar ddiwrnod rhwngwladol y menywod, mae'n briodol cofio cyfraniad menywod hefyd i fywyd yr eglwys. A da ni'n gweld cyfraniad Hana i fywyd Samuel, ac yna i'r hyn ddoth. Ond cyfraniad menywod i fywyd yr eglwys hefyd. Dywedodd yr awdur Cristnogol Dorothy Sayers, nid oes y fath beth a gwaith menywod, dim ond gwaith sydd wedi wneud ar gyfer Duw. Mae menywod drwy'r oesoedd wedi gwasanaethu mewn sawl ffordd, fel mama, athrawon, cenhadon, arweinwyr, a i weddi ffyddlon. Cofio pam eis i bapa gyn i newydd ar cael y fraint yna i fynd i bentraf ar enw Caracadobw. Ac o'n i'm yn gwybod hyn cyn mynd yno, ond oedden nhw'n gwybod bod fi o Gymru, a'r enw cyntaf glywys i, Susanna Rankin. Ro'n i'r rhain chi sydd yn gyfarwydd â Susanna Rankin. Mi wyddwch chi bod ti wedi bod yn genhades gyda yr LMS Brittany yn Mhapagini Newydd. Yn dod o'r canolbarth, Maldwyn, felly. Ond dyma'r ferch cyntaf i ennill gradd diwynyddol o dan awdd Undeb yr Annibyniwr Cymraeg. Right. A dwi'n cofio bod yng nghanol y pentref yma, ac roedden nhw'n deud, you're from Wales. A nathon nhw ddod â Beibl ata fi, can you read from this? A be oedd o, Beibl Cymraeg? Beibl Cymraeg o Susanna, o Sŵ Rankin wedi gadael iddyn nhw. Ac wrth gwrs nes i ddarllen, nath o'n dweud, You've said something that we've heard the language that Sŵ Rankin was spoken meddan nhw, Ac ges i lot o hanes Sŵ Rankin hefyd yn deud y ffordd hi oedd mam y pentra. Ffordd oedd pawb yn tynnu o'i hamgylch chi. Ac roedd hi'n arwain yn wedi gadael rhywbeth ar ôl sef oedd ei ffyddlondeb hi, ond hefyd yr efengil roedd hi wedi dod i gymaint o fywyda yn y pentref penodol yna. Mae angen dathlu pobl felly yn does. Ond da ni hefyd, fel y ffilm yna gan Undeb yr Annibyniwyr, yn dathlu menywod hefyd o fewn yr undeb, o fewn yn heglwysi ni, sydd yn mynd ati yn ddyfal. Y rhai sydd wedi bod trwy'r oesoedd yn gwasanaethu mewn sawl ffyrdd, yn genhadon neu'n athrawon, yn arweinwyr, ac yn rhan o fywyd yr eglwys. Y stori Hana felly'n dangos 3 peth pwysig i ni. Yn gyntaf, bod Duw yn clywed gweddiau tawel. Yn ail, mae Duw yn deall pan fod pobl eraill yn ein camddeall ni. Ac yn drydydd, gall Duw droi poen yn bwrpas. Ond yn fwy na hynny hefyd, yn ein harwain ni i roi.
Dechreuo stori hana gyda dagra yn y deml, ond daeth y dagra hynny'n rhan o stori mwy. Stori o obaith, o ffydd a gwaith Duw yn y byd. Ac efallai mai dyna'r wers fwyaf i ni heddiw. Ynde? Grym gweddi a ffydd person cyffredin wedi dod i bwrpas penodol dros Dduw ei hun. Weithiau mae'r gweddiau tawel hynny, yr union rhai yma Duw yn ei defnyddio i newid yn hanes ni. Dwi'n orffan gyda'r gweddi bychan sydd i gyd-fynd gyda hanes Hana yn codi'r llen. Holl echuog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y rhai sydd yn dioddaf. Caniatau weddiad y blant sy'n llefain yn ein henbydrwydd ddyfod atat, ac i bob enau sy'n drallodus, rhod osturi, rho ryddhad, rho adnewyddiad, tres i Grist ein harglwydd. Amen. Wel, gadwch i ni droi at yn hemyn olaf, sef yn rhif 412. 412. Cariad Crist sydd yn rhyfeddol, cariad Crist sydd yn rhyfeddol, cariad Crist sydd yn rhyfeddol, o gariad mawr. Mor dal fedra i fyth fynd drosto fe, mor ddwfn fedra i fyth mynd ano fe, mor llydan fedra i fyth fynd heibio fe, o gariad mawr. Ac yn y blaen, 412. Cariad Crist sydd yn rhyfeddol, cariad Crist sydd yn rhyfeddol, cariad Crist sydd yn rhyfeddol. Mor dal fedra i fyth fynd drosto fe, mor fedra i fyth fynd ano fe, mor fedra i fyth fynd drosto fe, o gariad mawr. Uwch fy mhen yma ei gariad, dan fy nhraed yma ei gariad. Pas mae ei gariad, o gariad mawr. Mor fynd drosto fe, mor ddwfn fedra i fyth fynd ano fe, llydan fedra i fyth fynd heibio fe, o gariad mawr. Cariad Crist sydd yn rhyfeddol, cariad Crist sydd yn rhyfeddol, o cariad mawr. Mor llwm fedra i fyth fynd ano fe, mor llydan fedra i fyth fynd dreifio fe, o gariad mawr. Y gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fyddo gyda chwi oll. Amen.